ubo Aceh estas la tre chemizo la tamundo. La animo estas la tre tradicional la chemizo estas tre granda en mia ubo Aceh. Estas multaj da popolo kaj multaj da homoj la tamundo havas la bonan tagon kaj tre bonan hodion kaj tre uzi la bona chemizo en la mia Aceh urbo. Kaj hodiaŭ mi tre feliĉas kaj multaj filoj venas ĉi tie kaj venas ĉi tie por vidi la mia fratoj. Mia frato estas malnova, estas tre granda kaj tre feliĉa kaj tre ĉarma filo en mia urbo, mia kara amiko. Dankon por vidi mia filmo, mia kara amiko, kaj ne forgesu subskribos mia kanalon, mia kara amiko, kaj mi tre bongusta volas vojaĝis en mia lando, mia kara amiko, en mia urbo Aceh. Lando. Dankon por vidi mia filmo, mia kara amiko. Ĝis la revido, mia kara amiko. Ĝis.